dikontenin. Nah, pas Iya, banget gitu. nih. Weh. Ngomong-ngomong konten. Ngomong-ngomong konten nih. Ngomong-ngomong konten, ada suara kayak gini nih. Bisa Jadi ini didengar tuh semua. MacBook apa nih? Itu MacBook Pro. MacBook Pro. Tapi karena kehujanan jadi MacBook Air. Wah. Nah, ini MacBook Air A1078. Nih, Wir, kenapa bisa jadi ada suara kayak gitu? Nah, itu ada masalah di bagian mainboardnya. Jadi kemarin itu nih lihat sendiri sampai berasap-asap tuh IC-nya. Jadi ada masalah di IC-nya gitu. Ada masalah sih di IC. Nah, kenapa bisa sampai kayak gini? Itu terjadi karena pemakaian yang overheat nih, teman-teman gitu. Pemakaiannya terlalu brutal kali ya. Terlalu Ya. brutal. Pebrut lah kalau Wah. kalau disingkat. Pemakaian brutal. Pemakaian brutal. Betul, pebrut. Kalau tobrut apa? Nah, jadi buat teman-teman diharapkan kalau pakai MacBook, kalau misalkan seharian usahakan sambil di charger lah gitu. Terus di bidang yang keras juga jangan sampai udah overheat dipakainya di atas kasur, di atas bantal gitu. Emang paling enak main di kasur sih sebenarnya, cuman kan ini kan elektronik, jadi menghisap debu. Jadi menghisap debu. Betul. Jadi daripada kejauhan, udah langsung aja teman-teman. Langsung aja dibawa ke Bang Amin IT. Karena Bang Amin IT Mulai dari ringan. Let's go.